ФОКе поселения «Барсуки» всё начинается с тщательной разминки. Нуржой разминка яйтаргья, тахан партере болх бе ба вай, Дала аьнна дале. Строй юха ца еш, аккуратно разминка дӀайолае, Миржой, давай. Эгиев. Хьавержа юха тӀехьашка. ИбрахӀим, вал. Местоев, Аволе. Ой, мужчина, ой, молча, рикуна, молодец. Давай, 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 давай. Хьалеве гуринги жай лакха. Давай, давай, Хьасан, дол. Хьадо, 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 хьадо. Хьадо. Хьадо, ишта. Тренер по вольной борьбе Мовсар Итазов рассказывает, насколько важно разогреть тело перед тяжёлой нагрузкой. Разминка мо я дӀаволаваларе, травмаш хӀамаш опасна я. Разминка дикка дохьаде деза. И вольная борьба де особенно выделять йоагӀа разминка. Тха не просто разминка, а акробатические движенеш хул тха цу юкъе дукха де, там, кольцо, сальто, кувырокаш дукха акцент йоаккх йоагӀа де. Оаха цхьа минут 40 даже ю разминка. Почти ахтар минут. Дукха долча даькъе эггара керттера я аьнна хет хьона из? Эггара керттера ма дац из, но один из самых важнейших частей хет сона из, бакъдар аьлча, именно борьба де, хӀана аьлча. Именно вольная борьба мишта хой хьона. Деррига де развивать деш вид спорта я ер. Хьо укхаза бороться деш волча хана хьа дегӀа мел маьже дӀагӀерта хул. Цудухьа разминка оаха чӀоагӀа тщательно яха хул тха, бакъдар аьлча, разминка. Нахучох белгалдеш сона. Масала яхар, из разминка ца еш тӀехьа, хӀанз къаьстта вольная борьба дукхагӀа, цхьа 40 минута разминка йоагӀа аьнна белгалдир. Аха. Цунга хьежжа я аьнна хет, мало я спорт. Тахан спорта саг волаш веце, дегӀа, масала, е цхьан ай вола саг. Да. Цунна из дегӀ дохьа деза аьнна хет. Хет дер, дер хет. Вай гӀалгӀай особенно цхьа хӀама акцент еш Ӏомал яц именно вай дегӀага хьажара де. Образно даже де, ай же 5 кило веси, аз харца хьалъе, позвоночный грыжа хӀама опасна я. Букъ нийслоаттабе беза, дегӀага хьажа веза аьнна хет сона де. ДегӀ дохьадича, особенно да, еза хӀама хьо ай волаш хилча тӀа, хотя хила дац кӀезига юкъ. ГӀоли дама. Хьогон вер, ваби. Мовсар, хӀанз аз кхетадаьчох, мало еза хӀама ай хилча грыжа хьатӀаялар терам ба аьлар. Букъ хьа нийса ца латте. Да, да. Хьо Ӏовирза-вирза, букъаца хьалъайеш яри, букъ хьа нийса латташ хилча, когашца Ӏоайеш хилча, разница, когаш, низ чӀоагӀа боал когашта де. Когашца, букъ нийса латташ, хьо когашца дӀагӀерта, хӀама хьалъайой, кӀезига зе ду хьа юкъа. КӀезига аьлча практически хилча зе. Ду дер. К нам подходили самые юные воспитанники этой секции, чтобы дать интервью, и мы с удовольствием их послушали. Аз хоза хет са ваха ФОКе. Цига хоза хет са ваха ФОКе, борьба хоза хет са ваха. Кхы мича хоза хет? Кхы цхьаннахьа хоза хетац. Кхы цхьаннахьа хоза хетац? Садике ухе? Хоза садике да е укхаза ФОКе да? ФОКе. Садике ца ухаш, постоянно укхаза хьан ухац? ФОКе, садике хьавоз, ам, Укхаза, укхаза. Садике ваха безам боацаш Фоки дӀавуг со аьнна хиннадий Ӏа вала? Мамас вугавац со. Мамас исаьт йоах, упаковать, потому что со садике вода со, а хӀанз иша йоах. ХӀанз иша йоах. Тренераш дика бий? Эггара дика малув? Мовсар вий? Мовсар ва. ГӀар йой хьога Мовсарца? ГӀар йой. Фу оал хьо? Ам оц. ГӀар йой хьога, гӀар йой хьога? Алхьам алц. Хьасан, хьадувцал мишта венав хьо, хьан валлал? Воша. Воша. Аша ухар. Аша укхаза ухар. Борьба ухаш бараш барий? ТӀаккха эггара хьалха хьавенача хана безам боацаш варий хьо укхаза хьаха? Е хоза хийтар сразу? Хоза хийтар сона. Эггара хоза фу хӀама хет хьона укхаза? Игровой день, бороться деш, эжеш. Вот, тхо плиевичкаш дудаш латаш. Хьал плиеви ихав хьо? Плиеви ихав хьо, ихавий? А, чугуч бороться дох, вож местике кхы. Схваткаш чугуч дугар тхо. Дика лат мича ваш дох, кхыча дӀавохаш дика лат хьо, е укхаза лат? Укхаза. Укхаза лат. ТӀаккха фу йоах тренера, хӀама дика хьахьехий шоана? ХӀаъ. ХӀаъ. Цхьан хьавкъаш яз. Миша? Тренер Мовсар рассказывает, если человек в спорте, то даже если он не станет именитым спортсменом, из него точно вырастет достойный человек. Поэтому спорт необходим, считает Итазов. Ер спортзал чӀоагӀа бахьан хиннад аьнна хет сона лично сайна. Харц наькъа ца валара, лишний ха хьога ца хилара. Деш, сона къамаьл ма хулий шун, из да-кх оаш дукхагӀа белгалдоахаш дар. Цхьа дезалхо цар хьачувенге, шиъ-кхоъ хьавоалавац цар, воалавац шоай. Хьажал, образно аьлча, 6 шу, 7 шу даьнна берий хьаькъал да мишта дий цар. Е спорт шоашта мел накъаяргья, е спорт езъяла цхьа редко бер мара дац. Ший инициатива проявить яь, спортзале дӀадига со аьнна, спортзале хьадоагӀадар. Родители обязанность хет сона бер укхаза хьадоаладар. Цун езаш йола вид спорта дий из выбрать яр родители обязанности. Низа вале мегаргвац из дӀачу, хьал цун ца езаш йола вид спорта. Цо йоах образно хада футбол гӀоргвар со или борьба гӀоргвар со. Цун езаш дӀавала веза. Выбор оттае еза бера, малагӀа вид спорта еза хьона аьнна. Ну, цаӀ выбрать е еза однозначно. ТӀаккха из родители обязанность я. А борьба ва безам ба са аьнна, со волча хьадийна дий из бер. ХӀанз да тхо очередь, бераш дий хьадаьхка, родителаш хьадоаладаь. Цхьадола бер хул, дӀа делхаш хул, кӀезига адаптировать е дезаш хул, кӀезига къамаьл дувца дезаш хул. ДӀахо болх уже тренера обязанносташ хет сона, цу бера спорт езаялийта аьнна дий. Цу адаптироваться дала, цунца къамаьл дувца долаш, цу бераца къахьега долаш, не в плане даже тренировки, а в ментальном плане бераца болх бе беза аьнна хет сона. Однозначно, однозначно, да тиша яц яр, дер йиш яц. Бераца хӀанз лично аз сайна оттаяь йолча принципаш маларе, первый хьадена долаш дола бер дий, цун спорт езаялийта хьож со. Езаялийта яхар, кӀезига бе безача хана цхьацца моттиг хул бераца бегаш бе безаш, хоза йистхила везаш, човха везача хана човха ва, дисциплина хьанал, дисциплина йоацаш болх дӀагӀоргбац. Тренер кӀезига цхьа многогранный хуле, из поддержать йолда аьнна хет сона, Дала аьнна дале. КӀезига Даьла духьа нийят даь, къаман вай берий тӀехьа ма йий ер, и будущее ма йий ер вай Дала къахетамца. Иштта болх беш, результат хургда аьнна хет сона. Тренер демонстрирует приёмы доходчиво, чётко и ясно, чтобы потом спортсмены могли их отработать. Хьадерзал тахан проход дергья вай. Две ноги. Кхийтарий шо? Хьажал. Хьадерзий шо? Хьажал, вай постоянно бувцаш бола ког бий. Е ког цун шуггага юкъе, цига Ӏооттабе беза е ког, хьажал, е шаг бе беза шун. Шаг оаш ца бой, проход дика хургьяц шоана. Хьажал. Латташ дий шо, хьала. Шортига да хьокх шо, хьала. Е ког иштта Ӏооттабу оаш. ТӀаккха иштта дӀатӀадахийта цун, хьажал. Хьажал, е движени йой оаш. Когаш хьади, именно е моттиги, е хьасотташ йола моттиги, цигачара лоац оаш цун когаш хьа. Хьажал. Хьалаш. Е ког иштта Ӏооттабой оаш. ДегӀ дӀатӀа хьажал, балам бий, цун чу отта беза шоана дӀатӀа. Букъ бий, нийса латта беза шоана. Букъ сатта хуле дий, проход чакхъяргьяц шоана, обратно ергья шоана сразу. Хьакхийтарий шо? Хьала, иштта дӀатӀадолх шо. Е шо хьалаьцача момента дий, хьажал, иштта хьалаьца йий оаш, шо шаг дӀатӀабоаккх оаш цун. Кхийтарий шо? Укх чура уже разные варианташ я. Эггара атта вариант сога хаьттача, просто на него. Хьавали. Хьалаш, опять юха шортига да хьокх шуга. Хьалаш, хьавал. Латташ дий шо? Укх чура уже на него идёте. Хьалаш, кхы цхьа важный момент я. Хьадал шо дика ба кхетадолаш, хьалаш. Хьала. ДӀащтӀолхий шо. Е ког бий тӀехьа бисса йиш яц, сразу ба безар хьа. Ер опорная нога ба. Е ког оаш укх чу хьаур ца оттабой, проход хала хургья шоана. Е ког укх чу Ӏооттабаьлча хиларе, кхы е приём, кхы дӀахо е доработать е, е приём докончить е дукха варианташ хул шоана. Е ког шоана Ӏооттабаь латташ хуле, либо тӀехьа бисса хуле, вайна йоккха минус я. Ког сиха оаш хьатӀабахье, укх когаца опорная нога ба аьлар яй шуга, опорная нога яр фу яхар да хой шоана, укх когаца отталкиваться ду оаш уже. Е ког пайда бац отталкиваться де. Кхийтарий шо аз фу йоах? ТӀехьа бита йиш яц цун дош ког, хьажал, укх кога тӀара дӀагӀорта гӀорташ, хьажал. ДӀатӀадолх шо. Кхийтарий шо? Ца кхийтта саг вале, аз объяснить ду шоана. Давай, а вот по парам. Мовсар Итазов подходил к каждой паре, которая отрабатывала технику, и всё объяснял. Глядя на него, я понял, что эта работа — призвание. Тахан, тахан хьабаьхка ба-кх ераш. Агар боккха вош укх чу ялх шу да. ӀотӀаккхал кулгаш иштта. Просто кулгаш ӀотӀаккхал, Мовсар, къонах ва са. Даже Ӏодахал кулгаш, ӀотӀаккхал хӀу да шоана, Ӏодахал. Хьажал, Ӏоверзал кӀезига. КӀезига Ӏоверзал. Дегӏ Ӏодерзе, хьажал. Дегӏ Ӏодерзе, хьа кӀезига. Во. Из ког бий цига чу Ӏооттабел. Цхьанна оттабе, цхьанна оттабе. Хьо Къасим вар вецаре? Во, Къасим, молодец. Ер Асим ва. Из гулинг Ӏооттал цига чу. Из Къасим ва, хьо Асим ва, машаллахӀ. Хьажал, из гулинг Ӏооттал цига чу. Из гулинг Ӏооттал, хьажал, сарда, хьажал. Са, са. Хьо латт цхьа мотте. Сарда, хьажал, из Ӏооттал, хьа гулинг. Ӏооттал гулинг. Гулинг Ӏоотта, шортта кхерста кхерста Ӏоотта, Мовсар, къонах ва са, Ӏооттал гулинг. Гулинг Ӏоотта, хьай. ХӀа. ХӀанз когаш хьалацал цун. Когаш хьалацал цун. Когаш. Шинне кулгаца. Из гулинг Ӏооттал, хьай, Ӏоотта дика. Сабар де, давай, юха. Сабар де, хьал Мовсар да хьокх, хьала. ХӀанз аз дерригӀа хьада да, хьажал. Хьажал, латташ вий хьо, хьала. Хьай, иштта латташ вий хьо, Ӏовижа да. Хьажал, е гулинги, хьай, цига чу Ӏоотта, хьал. Иштта Ӏоотта гулинг. ТӀаккха ши ког хьалоаца ба Ӏа цун. Кхийтарий хьо аз мишта йоах? Давай, хьажал, юха, мала хьажал. Давай. Из гулинг Ӏооттал цига чу просто. Гулинг. Во, во, Ӏоотта, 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 Ӏоотта. Вот мужчина. Со, хьажал, ког иштта Ӏоотта. Вот когаш хьалац цун хӀанз. Корта укх чу хьаарабаккхал хьай. Вот так дӀатӀавода цун хӀанз. Мужчина ва, молодец, молодец, къонах ва. Лозавар хьо? Барго, лозавац, лотоӀам да, давай, шо Дала аьнна дале. Давай хӀанз, кхы цаӀ аз хьаял, тӀаккха цинге тиги вай. ХӀанз хьаял, кхы цаӀ аз хьае. Давай, гулинг Ӏоотта, а цига чу дагадоагӀа? Во, из ког иштта Ӏоотта, ког Ӏоотта ве вицвала йиш яц. Иштта ва, мала ва синах ва. Къасим кӀезига лакха ва. Къасим кӀезига лакха ва, хӀама дац. Иншаллахь, да кулгаца мичахьара лаьцар Ӏа из ког хьа. Мичахьара лаьцар Ӏа из ког хьа. Укх чура лаца беза хьа когаш хьа. И дегӀ дӀатоӀаде деза цун чӀоагӀа. Муслим, хьаял Ӏа. Шаг саб баьхтара, шалла бу ког ца ха бахьар. Опять хьаял. Сай интерес йолаш хьавена вар со укхаза. Да, дика хьех, тренераш дика ба укхаза. Дика. Соревнованеш дӀа-хьа ваха хиннавий хьо? Пока укхаза хиннаяц соревнованеш. Хьа воагӀаш хана хьавенав, хьавенавий? Да, венав. ГӀаш венав. Борьба сенна харжар, кхыйола вид спорта дукха ма йий? Да, борьба интересная яр сона. Да, борьба хьачуйттар со. Вежарий бий хьа? Вежарий ба, но укхаза ухаш бац. ВоккхагӀа хургволаш вий цӀагӀара? А? ЦӀагӀара вежарашта юкъе воккхагӀа вий хьо? ВоккхагӀа воша ва са. Со сай шоллагӀа ва. ШоллагӀа ва. А цун вешийга оалий Ӏа, цхьан борьба ухаргдар вай, хьааравала оалий Ӏа? Да, укхаза тӀехьа вар со, аз укхазара дӀаваьлар со, со вахар хьалхе. Воккха хинначул тӀехьагӀа малагӀа достижени илнигтолаш ва? Яла, хӀама цун, борьба сай хӀама хуле хьожаргва со. Заниматься деш, иштта дӀагӀоргва со Далла аьнна дале. Муса, хьо хьан воалаваьв спорт? Я сай Ӏовийна со, хоза хет. Хьалха кхыча ихав варий хьо? Я ихав, дзюдо, ММА ихав со хьалха. Эггара хоза мича хет? Я пока борьба хет сона чӀоагӀа. Хьа дӀакхаьча моттиг хоза хет хьона, хетий, моллагӀа? Я хет. Достижени хӀама яьй Ӏа дӀа-хьа волаш хана? На, вера, шоаш первый яха. МалагӀа соревнованеш, малагӀа моттиг яр? ММА яха хана дукха хӀамаш. Дзюдо яха. Тренер Мовсар Итазов рассказывает, что у спортсмена всё должно быть в меру. Самое главное — соблюдать режим и дисциплину. Без этого никак. Эггара хьалха дӀаволалургва со, телефонаш, гаджеташ хьоаяр вай. Вай цхьа оамал я, от крайности в крайности ух вай, типа, йиш я, йиш яц, из нийса хетац сона. ХӀара хӀама йиш я, боарам хила беза аьнна хет сона. Телефон, образно яхаш, дийча 15 даьнна бер дий. ТӀаккха сахьта, шин сахьта цига телефон хиннай аьнна сона хӀама хетац, е дуне, вай кӀезига тӀехьадисса дале, дуне с большими шагами хьалха кхыйола республикаш а, странаш а, цивилизаци развиваться деш латт. А цхьа деррига хӀама са бер ограничить даьчул тӀехьа сай мнени я аз ювцаш яр. Цун кӀезига тӀехьа вусаргва аьнна хет сага. Боарама, телефона, компьютера бер кхета еза, ха еза, лела еза аьнна хет сона. Так, шоллагӀа вопрос дар аз сона деннар, ханнахьа режим хьоаергья аз. ХӀана аьлча, даже валлахӀи спорт йоацаш вола саг а дий, бийсан 10 даьнна, 11 даллалехь Ӏовижача геттара дика хургва аьнна хет сона, крайняя точка хет сона 11 дий. А спортсмена однозначно, хӀанз образно качка хьаэца вай кӀезига аттагӀа шо кхета долаш. ДӀа а ваха качка яьккха цига образно. Хьо цу чу воаллача хана мотт хьона, образно хьо цхьа гантелеш царна хьо пхьарс качать беш хьо воаллача хана, цу момента хьай пхьарс боаккхал, кӀезига заблуждени я вай цу хӀаман. А юаш йола яа даар дий, цунга хьажа е, и бийсан Ӏовижа Ӏа хьай хана йола наб е, именно восстановительный процесс е, цу хана йоаккхал хьа маьже образно, качка аз аьннача тӀа. А дӀахо хӀанз е мо тренировкаш вола сага обязательно Процентов даже 50 даже хьанехьа ала восстановительной части цунна уделить ес аьнна хет сона ха. Но вай чӀоагӀа кӀезига теркам беш хӀама я из. Именно восстановление дий. А юаш дола яа хӀама то же самое, а Ӏочуюар мара хьадегӀа дӀалуттарг мишта я. Самое главное в жизни человека — это воспитание. Это не только заслуга родителей, но и вклад тренера, который проводит немало времени со спортсменами. Бакъдар аьлча, дас-нанас доал де деза аьнна хет сона геттара чӀоагӀа дезала. Сога оалар са дас: 21 шу даллалца аз аьннар де да, дӀахо хьай лоамехьа ва хьо, аьле дий. Валлахьи, сона аз первый деш дола хӀама фу да, сайна Ӏочухьаже, сайна мишта хиннад, сайна малагӀа пайда баьб, сайна малагӀа зе хиннад аьле, тӀаккха мара укх бераш дӀахьехаш дола хӀама, ахьа деш дола хьехар иштта мара дац аз дий. Сона цу хӀаман чӀоагӀа пайда баьб. Ше ма аллара, 21 шу даллалца дий, дас спортзале ах веза яхаш лаьттад тха цӀагӀа постоянно. Ну, хьалцо аьнна деце, сайна уже езаеннаяр сона спорт. ХӀанз 30 лет даьнна ца ворхӀ даллалца цӀагӀа чу хул со, чувахачул тӀехьагӀа обязательно сайна тренировке ваха везаш ва со. ХӀана аьлча часть моей жизни я са спорт. ТӀаккха оаха укх чу дар малагӀа дар да, бера спорт езалийтар, аз йицар аз, хьо яьяр аз, тем бера спорт езалийтар, езалийта аьнна болх бу оаха. Еза хьан йолийт оаха из, сайна мел пайда баьб сай цох ховндаьл. И родители, хӀанз вай из хьаькъал, не хьаькъал аьнна, из хьоаяр вай из вопрос, берий. Тхьовра аз ма аллара дий, цхьадола 5 шу даьнна бер хул укх чу, хийла воккха зӀамсаг эца доацача тайпара хӀама дӀаэцаш. Цкъа цунга дӀахьийха йолаш йола приём, шоллагӀа раз аз хьеха езаш хилац хьа цунга, ший дӀаденна долаш дола задани дий, цу тӀа болх беш воаллаш хул из. Уж мо бераш редкость да. Цхьадола бер хул, даже 8 шу даьнна, 9 шу даьнна, болх бе беза цу бераца цхьана. Не просто дӀатӀаваха, аз гӀаж теха или скакалка теха, болх хьабе аьнна, со дӀавахача тӀехьа доаллаш дац. Цхьавола бера хоза объяснить де дезаш хул, къамаьл цхьана кӀезига болх беш хул. Цхьадола бер хул кӀезига човхаде дезаш. ХӀанз ва со укх чу цхьа кӀаьнк. Валлахьи, аз кӀезига из човхаваьчул тӀехьагӀа дий, ший бечул итт дика болх бу цо. ШоллагӀвар ва, аз човхавой, бокъонца тӀа депресси хиле, бокъо дог чӀехкаш дий, кхы болх хьабийца тугаш ха йоаккх сона цо дий. ТӀаккха тренер вий, из чӀоагӀа хьажа веза аьнна хет сона, чӀоагӀа терко еш момент хет сона из дий. Просто так гӀаря дӀаваха аттам да из, но цхьа мотте пайда балац цох хьа. Бераца цхьана болх бе беза аьнна хет сона. Желаем удачи во всём тренеру и спортсменам. Вперёд, только вперёд!